Atu zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te kha van chim tak van duh i cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe cio ko hna seh timi te kha van chim tak van duh i tuten zong Bawipa nih kan zaangfah hringhran khuaruahhar in a kan zaangfah. Nihin ah zeitluk in dah kan chim kan rel lengmang. Chim lo le rel lo hin kan um kho hrimhrim lo. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiak tikah hin pakhat hnu pakhat in Bawipa nih a kan cawnpiak tikah hin chim lo le rel lo zong hin kan um kho lo i cucu nihin ah kan chim lengmang mi cu zeidah a si ti si cun Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna tiah Bawipa nih a kan chimter lengmang mi kan si. Cucu nihin ah Bawipa nih a bik in a ka chimter duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nihin ah evangelist le pastor tiah hruaitu hna ti bak ah hin Bawipa hin hi cawnpiaktu ding hin Bawipa na kan thlah tiah a timi te hi a hramthawk te hin van chim ta ka van duh fawn. Cucu ka van chim ta lo si ahcun nihin ah zeitluk in dah evangelist nih Bawipa bia kan ngaih ti lo i pastor hna nih Bawipa bia kan ngaih ti lo, Bawipa lam i kan tlau cuahmah timi hi kan i hngalh lo tikah hihi hi hna cawnpiaktu ding hin Bawipa nih kan auh a ka timi te hi van chim ta ka van duh ṭhan. Cucu nihin ah cun cu pastor hna le evangelist hna tampi hna nih cun Bawipa nih a ka chimtermi biafang hi vai ah an ngai kho la lo tiah zumhnak ka nei. A ngaimi hi khua caan te ah a theimi te cu an um kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan thlahpiak taktak ko timi te hi vai ah zumh an duh lo timi te hi ka van hmuh i cucu kan zumh ko an ti si ahcun Bawipa nih a thlahpiakmi biafang tete hi van ngai hna selaw an ca hin luatnak le nunnak hi a hung si ding kha a hung si caah khan cute cu hi Bawipa nih a thlahpiakmi hna hi zei kan ti lai, misawsawh te nih hin kan chim tawn bang misawsawh te deuh tu nih hin Bawipa bia hi kan ngaih tikah hin thluachuahnak tampi kan a copi timi te tu hi ka van hmuh tikah hin hi bantuk te mipi chung zongah mipi chung zongah hi bantuk tein Bawipa biatak a theithiammi, a hngalthiammi, Bawipa nih thlahpiakmi aw a theimi hna cu, a hngalmi hna cu zeitluk mitthli dah an si timi te hi van chim ta ka van duh i cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah lai i Bawipa nih a zaangfah ve hna a si si ahcun hi online Bawipa nih a thlahpiakmi hna hi evangelist le pastor hna nih an ngaih duh lai lo caah, hruaitu hna nih an ngaih duh lai lo caah hin Bawipa nih a zaangfah taktak hna a si si ahcun an hmaika hrimhrim ah Bawipa nih dir lai ti caah hin an hmaika hrimhrim, nan hmaika hrimhrim ah hin Bawipa nih a ka dirter te ko lai timi te kha tette van khan ta ka van duh i cun nihin ah zeitluk in dah Bawipa nih a ka cawnpiak ṭhanmi cu, nihin ah ka cawnpiak ṭhanmi, chimter ka duh ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun nihin ah hin Bawipa lungthin ah a thimi le a tlau cuahmahmi kan sinak hi a ka cawnpiak. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna mu, Lai miphun hna, Chin miphun hna nihin ah Bawipa lungthin ah kan thih cuahmahnak le kan tlau cuahmahnak a ka cawnpiak tikah hin hi kan thihnak le kan tlaunak hmun in Pa lungthin ah, Bawipa lungthin ah a nung ṭhanmi le hmuh ṭhanmi kan si khawhnak ding hin tuten zong hin Bawipa nih cucu a bia a ka chimter ṭhanmi kha, a ka cawnpiakmi kha hung si caah cute cu kan van i ruah hna lai i cu hlan te ah cucu a thimi le a tlaumi, pa lungthin ah a thimi le a tlaumi kan sinak te kha a ka cawnpiakmi cute cu ka van chim hlan ah hin Exodus a ngan 32 25, a hme 25 in 29 te kha van chim ta ka van duh i hi Bawipa nih a thimi te pa lungthin ah te Bawipa lungthin ah thimi nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi. kan thih cuahmahnak Bawipa nih a cawnpiak a ka chimh tikah hin nan sin hin chim lo kum kho lo. Cu a nung ṭhanmi Bawipa lungthin a nung ṭhanmi le hmuh ṭhanmi kan si khawhnak ding hin Bawipa nih a ka dirter ṭhanmi a ka chimter ṭhanmi si caah hin hi te hi rak ngai dih u law kha zeitluk in dah minung lei cun siaherhnak in cun Lai miphun vialte Chin miphun vialte nih hin hi Bawipa bia ti hi rak thei hna selaw cu an theih tikah cun anmah nawl ding kha hong si caah khan ti cucu an theih khawhnak ding te hin Lai miphun Chin miphun hna nih hin ramchung ramleng vialte hna nih hin hi Bawipa bia tuten nih a van ka chimter mi zong hi rak thei dih hna selaw minung lei in saduhthah tuk si. Cucu kan rak chim hlan te ahcun Exodus a ngan 32 a hme 25 29 te kha kan rak chim hna lai i hi kong te hi Israel mi hna Bawipa nih a thimmi Levi phun Bawipa nih tlangbawi amah rianṭuantu dingah a thimmi hna khakha zeidah kan hmuh hi chungah hin timi te kha van chim ka van duh. Cute cu kan van theihthiam khawhnak dingah cun Bawipa nih hin zeidah a kan duhpiak? Baibal in Bawipa nih a kan cawnpiakmi zei hi dah a kan cawnpiak duhmi si? Zei hi dah kan i zohchun hna ding le kan nun ding dah a hung si timi te kan van i theih khawhnak ding hin a bik in kha mipi zong si ko selaw a bik in evangelist pastor Bawipa rian a ṭuantu hna nih hin zeitluk in dah Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi kan i zohchun ding le zei bantuk hna hi dah kan i zohchun i kan nun awk kan nunnak ah a rak tlin nakhnga timi hi kan i lak thiamnak ding le kan hngalhthiamnak ding ca te khan cute cu Bawipa nih chimter a kan duhmi si caah cute cu kha kan van rel hmanh hna lai i kha chung te kha i Exodus a ngan 32 a hme 25 an 29 chung te kha kan van chim lai ti. Cucu nan rak theih tawnmi te kha a hung si ko caah khan ti cucu kan van i theih khawhnak ding te ah khan kan van chim hna lai i kan van chim ṭhan hna lai i an pawngkam ah ral ṭihnung an um ko nain ti Aaron nih khan ti siasal biaknak lei ah a thlahdorh hna caah Israel mi cu an duhduh in an um cio ko ti kha Moses nih a hmuh tiah a ti. Kha cuti cu kha rak ruat hmanh hna u selaw an pawngkam ah ṭihnung ral an um ko na bak khan Aaron nih a ti. Aaron nih siasal biaknak lei ah khan biaknak lei ah khan ti a thlahdorh hna ti a thlahdorh hna ti ah tuak hmanh mu Bawipa nih a thim bakmi Aaron cucu a thlahdorh bak hna a thlahdorh hna khakha Moses nih a hmuh cang. Cu a hmuh tikah cun Cu tikah cun a tang a van timi cu cucaah Moses cu ti Moses cu zeidah a tuah ti si ahcun cucaah Moses cu ti riahhmun kutka ah khan ti a dir i ti ahodah Bawipa lei ṭang nan si ti bak ah a au ko. Ahodah Bawipa lei ṭang nan si tiah a ti ti cu mu. Cun a van peh rihmi cu Bawipa lei ah a ṭangmi cu ti hika ah hin ra u tiah a au a ti bak cu mu. Cu bantuk i siasal biaknak lei khan Aaron nih a thlah hnawh a thlah dawh cang caan hna caah khan Israel mi hna kha anmah duh ning cio paoh an um ko tiah a ti timi kha Moses na hmuh cang an um cang. Cu tikah cun i Moses nih riahhmun kutka ah khan a timi hna cu a dir i ahodah Bawipa lei ṭang nan si tiah bia hal cang hna. Bawipa lei i a ṭangmi cu hika ah hin ra u a ti bak hna. Hika ah ra u tiah a au a ti bak. Cu tikah cun mi zeidah an kal kha Levi mi vialte kha a sinah cun ti an i pum i a ti an i pum i a ti. Levi mi vialte kha a sinah cun an i pum i annih cu a thawh hna kha Moses nih thawh cang hna. Annih cu annih annih cu a thawh hna i ti Bawipa Israel Pathian nih Annih nih an vainam kha i lak hna seh law hi kutka hi kutka hin khi kutka tiang riahhmun chungah hin i chawk hna seh law i chawk hna seh a ti. Cun an unau si hna seh, an hawikom si hna seh, an innpa si hna seh, that hna seh a ti tiah a ti a ti bak cu ka tuah hmanh u mu. Levi mi kha an va kal i Moses lei ah khan a chim bantuk an va kal i cu tikah cun Bawipa Pathian nih a fial hna. Levi mi hna kha a fial hna i cucu an unau, an hawikom, an innpa si hna seh, that hna seh, riahhmun chungah i chawk hna seh law tiah a ti bak. Tiah a ti. Cu Moses nih a fial hna bang khan ti kha a fial hna bang khan Levi mi nih cun ti an tuah i ti cu ni ah cun ti mi thong thum tluk an thah hna ti bak si ko. Tuak hmanh mu Bawipa nih a fialmi hna cu an unau si hna seh, an hawikom si hna seh, an innpa si hna seh, thah a fial bak hna kha. Bawipa nawl a ngeih lo caah siasal an biak caah anmah duh ning paoh khua an sak caah Bawipa nih a fialmi hna cu Moses nawl a pekmi a fialmi hna cu Moses nih a chimhmi hna cu riahhmun cu a chawk hna selaw that hna seh ti bak si ko cu. That hna seh ti thong thum tluk an thah hna ee timi kha kan hmuh te. Moses nih Levi mi cu a thawh hna i ti nihin ah hin ti kha an thah hna tikah Bawipa tlangbawi rianṭuan awkah nan i thleidang cang tiah a ti bak hna kha. Bawipa rianṭuantu dingah ti tlangbawi rian Bawipa rianṭuantu dingah nan i thleidang cang ee tiah a ti bak hna kha. Nan i thleidang cang. Cu nan i thleidannak cu a ti nan fale hna le nan unau hna nan thah hna thawng hin nan thah hna thawng hin ti a si ti. Cucaah nannih cu ti Bawipa nih nihin ah a thluachuahnak an pek hna a ti kha tuah hmanh mu. Bawipa nih a fialmi hna cu siasal biaknak Israel miphun hna khan siasal biaknak khan ahodah Bawipa lei ah ṭang lai tiah a ti hna. A auter tikah Levi mi hna kha Bawipa lei an ṭang i cu an ṭan tikah cun Bawipa nih nawl a pekmi hna cu Israel mi hna riahhmun ah khan kal u law that hna u ti bak cu. Kha an unau, an hawikom kha an innpa that hna u ti bak ko. Tuah hmanh u, tuah hmanh u. Cu zawn te cu khua kan ruah ding lengmang mi mu. Bawipa nih zei ruang ah dah a fial hna, zei ruang dah an tuah. Cu bantuk i an unau hna a simi, an hawikom hna a simi, an innpa a simi hna zei ruang dah an thah? Bawipa nih a fial hna. Bawipa biakam bantuk tein Bawipa nih a fial hna, a fial hna ning tein Moses nih a chimh hna ning tein cucu an tuah bak, an tuah bak. Cu tikah nan i thleidang cang ti hna. Bawipa nih ka thleidan cang hna, ka rian ṭuantu dingah tiah a ti cang hna. Bawipa nih thluachuahnak an pek cang hna ee, a rian ṭuantu dingah tiah a thim bak hna mu, a thim bak hna. Kha cu zawn te ah cun Moses nih a ti ṭhan hna cu Deuteronomy a ngan 33 ah a timi hna cu zeitindah ti ṭhan hna ti cu Israel miphun kha thluachuah a pek hna a pek hna nak ah khan zei bantuk dah a ti ṭhan hna ti si ahcun mu khate kha ka van rel hmanh la mu ka van rel hmanh la. Deuteronomy a ngan 33 a hme pariat in pakua te kha a si i cute cu kan van rel ṭhan hmanh la mu kan van fian khawhnak ning te mu ha zei bantuk dah an si, zeitin dah kan nih Lai miphun Chin miphun hna nih a bik in hruaitu te ko si ti, pastor evangelist te ko si ti, cucu an rak si ve caah khan te cucu a bik in mu mipi lawng kha mipi zong kha kan van i tel nain a bik in evangelist pastor hruaitu bak Bawipa rian ṭuantu hna bak nih zei bantuk hi dah kan i zohchun awk an si timi te kha kan van hngalhthiam i cu nunnak lam ah cun kan kal ve thiam nakhnga nunzia kan thiam ve nak ning te khan cute cu kan van rel chap rih la mu. Cu Kha cucu Exodus 32 a hme 25 29 kan van dih khan Deuteronomy a ngan 33 a hme pariat pakua te kan van rel rih ko lai. A van timi hna ka van rel lai i vei ah chim ka van duhmi te nan van fian khawhnak ning te ah a hong ummi kha ka van chim ṭhan lai. Cun Levi kong ah Bawipa nangmah nih nan nan duhnak cu te tumnim le umrim in phuang ko. Zumh awk tlak nan sal hna Levi mi hna thawngin langhter ko. Masa ah na hneksak i Meribah tiput ah zumh awk tlak an sinak kha na langhter tiah ti kha. Levi mi hna kha zumh awk tlak nan an sinak kha Bawipa nih langhter mu kha. Cucu a van chim. Israel miphun thluachuah a peknak hna khan tim cucu a van chim te. A van chim i a tang i te kha zeidah cucu an hong si an langhternak tunai i Exodus a ngan 32 chung i kan van chimmi kha hong chuak cang i a nu le a pa hna le an unau hna le an fale hna hna nakin nangmah kha an in ṭanh deuh. Zeitintiah na nawlbia kha an ngaih i na biakamnak kha an zulh ti bak a ti. Hi zawn te pakuanak ka te kha van rel ṭhan la mu. Zeidah an tuah timi te kha zumh awk tlak an sinak an langhternak hi zei ruang zei te dah an tuah? Bawipa nih zeidah a fialmi hna an si an tuah kha kan van zoh rih lai. A nu le a pa hna le an unau le an fale hna nakin nangmah kha an in ṭanh deuh ti an ti. Zeidah an ṭanh deuh? Cucu nihin ah Bawipa nih a fialmi hna Bawipa lei ṭang simi paoh ka hin rau law tiah Moses nih a au tikah Levi mi hna an kal i cu tikah cun Bawipa nih nawl a pekmi hna cu hi riahhmun chungah i kal hna selaw vainam i lak hna selaw an unau si hna seh, an hawikom si hna seh, an innpa si hna seh, that hna seh ti bak a ti cu ka cucu nawl a pek hna. An thah bak hna ti thong thum tluk tiah kan hmuh ti. Cucu an thah hna tikah Bawipa nih thluachuah pek hna. Tuah hmanh mu ka that hna seh tiah ti bak tikah cun ka Bawipa an ṭanh deuhnak zei ruangah ṭanh? Bawipa ṭanh timi cu Bawipa nawl ngaih, Bawipa nih a fialmi hna tuah kha Bawipa ṭanh timi cu si cu mu. Nihin ah cun Bawipa kan ṭanh ning hi kan chim lengmang mi cu khi fak deuh in kan van chim ca khin hrokhrawl ṭanh ti te hna kan ti cu mu. Khakha fak deuh in kan van chimmi kan si tim. Hika zawn ah a fialmi hna cu nan unau, an hawikom, an innpa kha that hna seh ti bak si ko. Cucu Bawipa nawl pekmi, Israel mi siasal biami, Bawipa nawl ngai lomi hna kha that hna seh ti bak si ko cu. Cu tikah cun an thah bak hna. Cucu an thah hna tikah cun hika hin Moses nih a van chim cu kha an unau hna nakin an fale hna nakin nangmah an ṭanh deuh ee ti bak cu kha makhat te kha zeitluk in dah kan i zohchun ding. Lai miphun, Chin miphun hna nih evangelist nih, pastor nih, hruaitu a simi Bawipa rianṭuanmi nih zeitluk in dah kan i zohchun awk a si timi te kha nan van hngalh si ahcun hngalh tuk i hi kan nunnak tlinter ding kha kan i timh awk si, kan i thim awk zong si. Nan hngalh lo si ahcun nan hngalh awk bak si. Cucu Bawipa nih theihter an duh hna. Nan hngalh lo si cun cucu nan hngalh lomi kha atu cu Bawipa nih an hngalhter hna i cu nun cu kan i zohchun ding. A hngal cangmi ai zohchun duh lomi cu zohchun ding ah i zohchun cang. Bawipa na cungah ai lawm lo. Cucu Bawipa nih an theihtermi hna mu. Bawipa nih theihter an duhmi hna cucu si cu. Cu tluk in dawh an unau an fale hna nak in Bawipa an ṭanh deuh cu zei ruangah ka unau si, ka hawikom si, ka innpa si tiah that lo in um lo, an um lo. Bawipa na nawl a pekmi kha an thah bak hna. Cucu Bawipa an ṭanh cu zei ruang a bia an ngaih cu te. Bawipa ṭanh tim cu a mi a bia ngaih cu, a nawl ngaih cu cu. Cucaah cun nihin ah Lai miphun, Chin miphun ṭanh timi, Bawipa ṭanh timi cu vei ah fak deuh in ka chim tawnmi cu hrokhrawl ṭanh ka ti. Cucu kan si takmi mu, hrokhrawl si tak cu. Nawl ngai loin he khan Bawipa, Bawipa kan ti cu. Sullam a nei lo tukmi cu. Cucaah cun Bawipa ṭanh tim cu a bia ngaih si cu. Cucaah a bik in tutan Bawipa nih theihter duh ṭhanmi hna cu evangelist le pastor hruaitu bak si ko. Mipi zong an si ve nan mu. Cucu nihin ah cun mut cu zawn te ah cun zeidah kan i zohchun dingmi kha van ka ruahpi hna law evangelist hna le pastor hna zong van ka ruahpi hna law a kan hruaitu hna Bawipa rianṭuantu hna lamkip mu kha a ruah hna hmanh a si. Bawipa lei ah kar hlan kan thiamnak ding caan Bawipa nih an thlah piakmi hna si ca hin Bawipa nih a kan hman ve ti kha si loin dawkaw zeitindah Bawipa nih hin a kan duhpiak timi te hi pakhat le pakhat kha kan i chimh tikah i cohlan i Bawipa bia cu kan ngaih ding cu. Bawipa bia kan chim cio ko hna lai na khan atu lio hin zei dirhmun dah kan phak i a zei hi dah pakhat le pakhat kan i zohchun lai i zei bantuk hin dah kan nunṭi hna lai i Bawipa lei ah kar kan hlanter hna lai. Mipi kan hruaimi hna, kan zohkhenhmi hna, kan cawnpiakmi hna hi ti hi Bawipa duhning nunzia an thiam khawhnak dingah kan cawnpiak khawh hna nak ding ah hin thaw kha Bawipa nih an thlahpiakmi hna si ca hin a bik in nan rak ngeih ding cu cu nan rak ngeih ding cu zeidah kan i zohchun ding? Exodus a ngan 32 a hme 25 29 chung zeidah kan i zohchun ding? Levi mi hna Bawipa rianṭuan mi hna cu zeidah an tuah ti si cun an unau le an fale hna zong kha an hawikom an innpa zong thah bak. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun te Bawipa nih thah maw kan fial? Zoh hmanh mu kan i ben tuk ning hi zumh awk tlak an sinak kha Levi mi cu Bawipa nih a langhter ti kha Moses nih a chimh cang hna. Cu a langhternak cu an unau fale hmanh thah hna. A langhter te Levi mi Bawipa nih ai thimmi hna cu zumh awk tlak Levi Bawipa rian ṭuantu ai thimmi hna a langhter a langhter. Lai miphun Chin miphun te zumh awk tlak kan si lonak hi zeitluk in dah kan langhter kha cucu kan ruah hmanh hna la mu. Levi kong zong hin zohchun ding ah special a mak tukmi Bawipa nih a kan cawnpiak nain Bawipa rianṭuantu hna evangelist zong nih siseh pastor zong nih siseh Bawipa rianṭuantu vialte hna nih zohchun kan duh lo. Kan theih tuk nan ti si ahcun zohchun kan duh fawn lo. A thei lomi zong nih Bawipa nih theihter tik hin kan i zohchun awk si mu ka cucu nihin ahcun kannih cu ka unau thah a kan fial ti lo mu. Unau thah cu a kan fial lo hi. Zeidah kan fial? Kan Bawipa cung i kan sual kan palhnak vialte hna a ngan tukmi hi hihi kan palhmi le Bawipa cung kan sual kan palhnak hi biatak te i kan chimh hna i kan hngalhter hna i Bawipa lei i an kir khawhnak dingah cucu cawnpiaktu le chimtu dingah Bawipa duhnak hihi si hi timi an theih khawh nakhnga, an hngalh khawh nakhnga, Bawipa lung an ton khawh nakhnga, Bawipa he remnak an hmuh khawh nak ding tiang hin Bawipa nawl a ngaimi an si khawh nak ding hin a cawnpiaktu le a hruaitu kan si. Cu tikah cun kan palhnak, Bawipa cung kan sual kan palhnak, nihin ah Lai miphun, Chin miphun ah ramchung ramleng kan sual kan palhnak vialte hi cu kan sual kan palhnak chim zong kan ngamh ti lo cu, langhter zong kan ngamh ti lo cu. Tuah hmanh u, zeitluk in dah zumh awk tlak lo kan si. Lai miphun hna, Chin miphun hna, Bawipa rian ka ṭuan timi vialte hna, zeitluk in hme Bawipa kan duh kan ti nain zumh awk tlak kan si lo. Zumh awk tlak kan si lo. Kan si hrimhrim lo, kan si hrim lo. Zumh awk tlak kan si hrim lo. Zumh awk tlak kan si hrimhrim lo timi hi nihin ah Lai miphun hna, Chin miphun hna langhter nan sin hin Bawipa nih a ka duhtermi cu hi si. Zumh awk tlak kan si lo caah zumh awk tlak kan si lo nak hin zumh awk tlak si ding ah Bawipa nih a kan chimtermi si. Cucu nan theih dingmi zumh awk tlak lo Lai miphun kan si caan zumh awk tlak Lai miphun kan si khawhnak ding ah hin Bawipa nih a kan autermi kan si ko cu. Bawipa nih a kan dirtermi, a kan chimtermi kan si ko cu. an thlah piakmi hna si ko cu evangelist pastor a kan hruaitu hna Bawipa rianṭuantu hna lamkip in cucu si ko cu nan van theihthiamnak ding ah hin ha cucu nan theihthiam si ahcun cucu kan i zohchun thluahmah ding cu zeidah kan i zohchun thluahmah ding Levi mi hna cu zumh awk tlak an sinak kha an langhter bak an unau hna hmanh an thah hna Bawipa nih fialmi asiahcun nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan sual cuahmah mi kan zulhmi lam a ṭha lo bak mi langhngan pi kan palh cuahmah mi kan zulh cuahmah ko mi Bawipa nih a duhmi si hrim lo kan ralpa Satan nih a kan fialmi lam a zul cuahmah mi kan si ko mi hmanh hi dawh nihin ah Bawipa rianṭuantu hna a bik evangelist pastor a kan hruaitu hna kanmah tu kan tlau cuahmah i chim le ngamh zong kan ngamh ti lo cu chim zong kan duh ti lo ngamh zong kan duh ti lo langhter kan ṭih tuk cang kha nan hawi Levi mi hna cu zumhtlak an sinak an langhter bak an uanna an hawikom hna thah bak hna Bawipa nan fial mi hna nihin ah kan thah kan fial lo cu thah a kan fial lo nain dakaw kan sual kan palhnak langhter kha nan ngamh lo cu ka khuaruah pakhat mi hi khuaruahhar pakhat kan sinak mu Lai miphun zumh awk kan tlak lo tuk ca hin dakaw nih chuak tuk kan si cu ka chim lengmang ka kai hlok lengmang cu kai hlok lengmang zumh awk tlak kan si lo ning hi a mak tuk cu Bawipa a duh a dawmi hna zong ṭha tein ruat hmanh u zumh awk tlak si ding hi pei mama hauh kan hauh awk cu si lo maw zumh awk tlak kei zong ka si lo caan dawh Bawipa zumh awk tlak si ding ah hin ka nunnak hi keimah te kaa sersiam kho lo ka ti bak cu cu mi ka hauh peng ko cu tu tiang Bawipa sinah ka hauh pengmi cu ka thlarau mit ka vanter law ka thlarau hna hi ka onter ka lungthin ka ruahnak ka on piak law fiang tein an hngalmi le an hngal chin lengmangmi si ning ka ti. Cuticun nangmah nawl ka ngai la thiang thlarau nangmah bawmhnak thaw bak in nangmah nawl ngaimi ka si lai i ka ti bak ko cu cun ka ti rih hlennak chung ka kham ka hlennak chung ka kham hlennak chung ka kham a kan hlen dih cang ka atu tiang hlennak chung ka kham law tiah ka hauh lengmang ko ka hauh lengmang ko kha cucaah hlennak chung a ra lai ti caah hlennak chung hin ka kham law hlenmi vialte hna chimtu dingah cu pei kan hauh peng cu Bawipa nih hal u law kan pek hna lai kan tuah piak hna lai ti tikah hin zia kan hal lo kan hal lo hlennak chungah kan khamhnak dingah kan hal lo evangelist hna pastor hna tuak hmanh u tuak hmanh u cu pei kei cu mama hauh ka hauh ko cu mama hauh ka hauh mi cu pawl cun cu ka lungthin ka ruahnak zeitluk in dah an ṭhet lo le zeitluk in dah san ka tlaih lo hi a ka a ka zaangfah i thiang thlam na ka zaangfah i cu pei hi san tlai lomi ka sinak hin san a tlai tukmi nangmah thawng san tlaimi sin tiah pei kan hauh cu ka hauh cu Cucu pei Bawipa nih hal u law kan pek ko hna la timi hi kan ṭhat lonak le kan sining vialte hi amah nawl ngai dingah amah nawl ngaimi si dingah pei mama hauh in kan hauh ding cu cucun kan tuahpiak ko hna la thiam kan coh ko hna lai e tiah kan ti bak cu te nihin cu kan mit khua hmu na lo daw mit au bantuk hi kan au dih cu Cucu pei cu Bawipa Jesuh na timi cu cu pei kanmah tein kan mit au nan ti caah sual phawt nan si peng ko lai e sual phawtnak nan tang peng ko lai ti cucaah cun pei ka thlarau mit ka van ter law fiang tein an hngal chin lengmang ning ti hauh cu nifatin kan nunnak ah Bawipa kan lawmhter lonak te hna kha Bawipa sinah ngaihthiam hal lengmang pei hauh cu cucu a ṭha tukmi nan siang maw ka thei ve lo ngaihthiam hal zong nan thei hnga thei lo dek nan theih tuk la ti theimi nih cun nifatin in kan ṭhut kan dirnak ah hin zeitluk in dah Bawipa kan lawmhter lonak vialte hna sining kan ṭhut kan dir kan khua hoi her ning tiang zeizong vialte kan lawmhter lo nak kha pei cu hmanh cu pei Bawipa sinah ngaihthiam hal lengmang hauhnak cu. Cuticun pei Bawipa mithmai kawl hna usih law kan ti lengmang mi te kha cucu pei hong si cu Bawipa lawmhter dingah khan cu bantuk te kan kal si ahcun Bawipa nih kan zaangfah ko hna lai i a ti cu nan theihthiam dingmi cu mu cu pei ma ma hau hau hna usih law kan ti lengmang. Nihin ahcun nihin a tuak law zei ruang dah cucu cu thiam lo te hna bantuk kan ṭhut kan dir, kan au lengmang ko, kan chim lengmang ko, evangelist, pastor, hruaitu ti lengmang hi zei ruang hme kan au lengmang hnga? Bawipa nih a kan dinhter ko hnga lo timi hi van ruat hmanh u. Bawipa nih kan fial hlah cu law hihi kan au huam hnga maw? Nan au huam hnga maw? Van ruat hmanh u, van ka ruahpi u. Cucaah Bawipa nih hin a kan dawt tuk, a kan dawt tukmi kan si caah hin, cucaah cun daw Bawipa zaangfahnak hi a liam thluahmah, a lungsau tuk, a thin a fual tuk. Cucaah daw ngol lo tein, ngol lo tein Bawipa nih hin nikhat khat cu an van fiang te lai i a ze kan ṭhat lo ruang pei si ko hi. Hi vialte hi kan sual van ngaihchih usih law Bawipa cu a sual ai ngaihchihmi hna cungah hin ee zaangfahnak a ngan tukmi a nei i a ngaihthiam hna i an harnak chungin a khamh ṭhan hna ti kha an van hngalh ti lai, a ze an ti ti lai, ka sin an ra ti lai ti kha a rak kan bawh peng. Cucu atu ah he chat tiah ma lo tein kan sual kan palhnak a kan chimter lengmang cu mu. Cucu khua kan ruah ding zong khi a hong za tang cu khua ruah za, hngalhthiamnak neih caan a za. Ha tuak hmanh u, tuak hmanh u. Kha zawn te khan zumh awk tlak an si nain unau hna, Bawipa na fialmi hna an tuah ngam cu mu, an thah ngam hna cu mu. Kannih Lai miphun cu sisela ka nau si, a ka dawtu si kan ti rih hnga le. Laimi cu a khuaruahhar bak kan si. Khuaruahhar kan si cu. Cucaah Laimi hi cuti lampial hi cu Balaam Balaam la kha vei-ah vancungmi nih vainam he orh tikah khan vei-ah pial ai tim cu mu. Pialnak ṭhalo bak ah dir cu. Kannih cu mah kha zong khan Laimi cu kha a pial kho ti lo ti kha mu. Ai cerep ah khan um cang i a bawhpi cang ti si cu mu. A bawhpi cang i a zeiti ti awk ṭha ti lo, la kha a pial kho ti lo. Cu tikah cun vancungmi zong kha a hmuh cang te, a hmuh cang. Asinain Laimi cu mu zeidah kan lawh ti si cu mu van van ruat ve hmanh u. Laimi cu kha cerep te ah la kha keh lei seh orh lei seh pial kho lomi kha a pial kho lomi hmun zong ah khan Lai miphun Chin miphun cu atu kan lungthin kan ruahnak cu mu hmuh nan duh ahcun mu makha chung zong ah khan kehlei le orhlei a pial kho lomi ah khan nan zuang lai, kan zuang lai, kan per rih lai. Cutluk bak cun Lai miphun hi pial a uar tukmi kan si cu. Pial kan uar tuk, kan uar tuk. A fawi tuk in kan pial, a fawi tuk in kan pial. La le Balaam kha cu an pial kho ti lo ti. Vancungmi he khan an hmu cang, a mit auter cang caah. Kannih Laimi cu makha mit auter hlan ah khan la cung bak khan kan per la. A per ding, a zam ding, cutluk dirhmun cu kan si. Cu bantuk lungthin cu a neimi kan si cu. Cucaah cun Lai miphun, Chin miphun hi Bawipa nih a kan dawt tuk i ma lo te a kan thlah piak. Ma lo te kan thlah piak. Kan theih khawhnak ding, kan hngalh khawhnak ding, kan sual kan palhnak kan hngalh i sual ngaihchih Bawipa sin kan kir i Bawipa nih kan sual kan palhnak a kan ngaihthiam i kan harnak phun zakip chungin a kan khamh ṭhan dingmi kha a kan duh tuk ca dawh hi bantuk tein, hi bantuk te kan sual kan palhnak an chim ngam dingmi hna evangelist nih an um ti lo, an chim ngam ti lo, an hrial thluahmah cang. Pathian pennak thawngṭha chimmi zong an hrial thluahmah cang. Hawi dang Levi zumh awk tlak simi hna cu an unau zong an thah ngam hna. Sihmanhsehlaw kannih cu nihin a pennak thawngṭha chimmi zong mithah si loin kan sual langhter zong an ngamh ti lo. Kan sual fiang tein langhter zong an duh ti lo. a huaphap in a chimmi an um. Cu bantuk dirhmun kan um. Cucaah cun Bawipa caah zumh awk tlak lo minung Lai miphun Chin miphun kan si cang ca hin cun Bawipa nih a cawnpiakmi Lai miphun Chin miphun hna Bawipa lungthin ah a thimi le a tlaumi a tlau cuahmahmi kan sinak Bawipa nih a ka cawnpiak. Cucu a ka cawnpiakmi cu zei ruang ah dah ka cawnpiak? Nihin ah a thi cuahmahmi pa lungthin ah kan pa lungthin ah a thimi le a tlaumi kan si. Kan tlau cuahmahnak a ka chimh tik hin cu a ka chimh a ka cawnpiak tikah hin cucu kei nih nihin ah chimh kan chimh hna tikah hin pa lungthin ah hmuh ṭhan dingmi le kha pa lungthin ah ti a nung ṭhanmi le hmuh ṭhanmi kan sinak ding caah tuten zong Bawipa nih a ka auternak cu Bawipa nih a ka auternak si caah hin Lai miphun Chin miphun nih kan theih dih ah a ṭha tuk nain Lai miphun Chin miphun nih kan theih dih ding ah a ṭha tuk nain zei ruangah kanmah le kan mit hmuh cio cun a nungmi le kha a tlau lomi ah kan i ruah. A nungmi le a tlau lomi ah kan i ruah nain Bawipa nih zeitluk in dah nihin Lai miphun Chin miphun hna hi Bawipa lungthin ah kan thi cuahmah i Bawipa lungthin ah kan tlau cuahmah. Cucaah cun cu a tlaumi cu pa lungthin ah a nungmi a nung ṭhanmi le hmuh ṭhanmi kan si khawhnak ding ah hin Bawipa nih tutan hi a kautermi si caah kei cu autu te lawng ka si. Zei bantuk zei bantuk in ka nung e ka tlau e ka nung ko e ti kha zei paoh kha va chim hmanh law kei cu chim lah nawl zeihmanh ka nei ti lo. Chim hna law nun nan duh maw? A tlaumi hi kha ka sinah rat nan duh maw? Hmuh ṭhan nan duh maw? Bawipa nih hmuh ṭhanmi si an duh maw? Bawipa mithmuh ah a nung ṭhanmi si an duh maw? Chim hna. Chim na rian chim chim ka chim te lawng ka rian si caah cute cu mat Luka thawngṭha Luka thawngṭha Luka thawngṭha a ngan hlei 15 a ngan 15 tim a ngan 15 a hme 11 in 32 chung te kha a hong si i cucu zei kan ti lai fapa tlau pa kong kha a hong si i cucu Bawipa nih a ka cawnpiak i hihi Lai miphun hna Chin miphun hna atu ah nan tlau cuahmah mi mi hi si e tiah ka chim tikah cun Bawipa Jesuh nih tahchunhnak a chimmi fapa tlau pa kong khan a chim tikah hin cucu a tuanbia kha a hung sau tuk caah khan te cucu ka van lanhtak thliahmah hna lai i ka chim khawh tawk te nan van theih khawhnak ding kan van hngalh khawhnak ding te ah khan te cute cu a chim kan van chim thliahmah hna lai i Zeidan si ti cu fapa tlau pa kha nan theih bantuk tein a tlau hramthok cu a pa he na ṭhen i khan lamhlatpi a va kal i harnak a va ton tikah khan ka pa sinah ka kir ṭhan ko lai ee, ka pa Pathian le nangmah sinah ka sual cang timi te kha ka ti lai tiah ti i a tho i a kalnak te a pa sinah kir ṭhannak te kha khakha an hong si cang. Mak kha te kha zei kan ti lai ka van relnak chung le sining kong te ah khan nan van theihthiamnak ding ah cun a rel zong kha van rel te u law ti. Cucu a sullam te tu kha Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ka mithmuh ah nan thi i nan tlau cuahmah ko tiah a ti tikah hin Bawipa lungthin ah a nung ṭhanmi le hmuh ṭhanmi kan si khawhnak dingah chim law timi te kha ka hung si caah cute cu kan van chim rih lai i Luka thawngṭha ngan 15 hme 11 in 32 chungah khan fapa tlau pa nih a pa a pa Pathian sin le ti a makhat chung te ah mu a tawi khawhnak ning te khan chim khawh ka van zuam lai i kha chungah khan a ummi hong si ca van rel te ko la te pa Pathian sin le na na sin ah ka sual cang ka ti lai a ti kha a lung hong fim cang te. Fapa pa tlau pa kha a lung hong fim tikah kha bantuk lungthin kha hong ngei. A lung hong fim te a tho i te a pa sin lei kir ah cun ti aa thaw a ti kha. a lung hung fim cang te. Aa thawh i a tawinak deuh in kan van chim lai ca khan a sullam te tu kha kan van theihthiamnak ding kha a hung si ko lai ca khan te a pa sin lei ah cun a pa sin lei ah cun aa thawh. A pa nih cun a rak hmuh te, a lam hlatpi a rak rat kha a rak hmuh te, a zaang a fak ngaingai i a tlik hnawh i a kuh a hnam timi te kha kan van hmuh khawh te. Kan van hmuh khawh tikah cu a pa he an van a ton tikah a fapa nih zei bia dah chim kan ti si ahcun a timi cu a fapa nih cun ti ka ka pa Pathian sin le ti nangmah sinah ka sual cang tiah ti bak te. Ka sual cang a ti, na fapa ti awk ka tlak ti lo tiah a ti kha. Cu lungthin te cu a van ti, a van ti tikah khan zeidah a van ti ti si kha. Cun a pa nih zeidah tuah? Sihmanhsehlaw a pa nih khan ti a sinum a sinum kha ti a auh hna i ti khulrang in puan puan ṭha bik kha rak pu u law ei u, a kutdong ah kutdong hrolh kha hrolh u law a ke ah kedenh kedenh denh u a ti hna tiah a van ti te. A pa nih khan kha a pa sin a kir tikah cucu a van ti te. Cun ti va kal u law a ti ṭhan rih, va kal u law kha cawfa a thau bik kha ti va la u law va that u ti, lunglawm ngai in puai tuah u si ti bak si ko. Lunglawm ngai in puai tuah u si law ti bak a ti ko cu mu kha. A pa sin a rak kir tikah cu tikah cun zeitindah a van ti ṭhan rih ti si ahcun a pa nih van peh rihmi cu zeicahtiah a ti kha, puai in tuah, lunglawm tak in puai tuah usih tiah a ti cang hna cu mu. A sinum pawl kha fial cang hna, rian fial cang hna. Zeicahtiah a ti, hi ka fapa hi ti a rak thi a ti bak ah a pa lungthin a thi. Amah minung fapa tlau pa kha a thi maw? Naisai a thi lo. A pa lungthin ah ai ṭhen cang caah, a pa he an ṭhen cang caah khan a pa lungthin a thi bak. A pa lungthin a tlau cang, a tlau cang. Zeicahtiah hi ka fapa hi ti a rak thi sihmanhsehlaw a ti bak, atu cu a nung ṭhan, a nung ṭhan. A rak tlau sihmanhsehlaw atu cu ka hmuh ṭhan cang a ti bak. Tuak hmanh u, tuak hmanh u. Nihin a Lai miphun hna Bawipa na ka cawnpiakmi cu fapa tlau pa bantuk hin ti ka mit hmuh ah ka lungthin ah hin nan thi cuahmah i ka mit hmuh ah hin ka lungthin hin nan tlau cuahmah e tiah ti cu. Cucu fapa tlau pa cu harnak vialte a va ton dih hnuah khan rawlṭam ti hal i a harnak chung khan a lung hong fim i a pa sin a kir tikah cun a pa a zaangfah tuk i ka puai tuah u ti bak si ko cu. Puai tuah a nuam hna usih ti bak si ko. Ka tuah hmanh u law, tuah hmanh u mu. Sihmanhsehlaw atu cu ka hmuh ṭhan cang a ti. Cun cuti cun puai tuah hram cu an thawk ti bak si ko. An i lawm tuk, an i lawm tuk. Nan theihthiamnak ding ahcun kha tutlau te hna, tangka tlau kong te hna kha a van chimnak khan ai ngaihchihmi misual pakhat ruang hin vancung khua ah lunglawmhnak nganpi a um deuh ee, tampi a um deuh ee tiah a ṭial tawn kha kan Bawipa Jesuh nih kan siangpahrang a kan khamhtu nih tuak hmanh u, lunglawmhnak tam deuh um ee tiah ti bak cu. Cucaah fapa tlau pa kha ai ṭhen cang caah a pa lungthin ah a thi i a pa lungthin a tlaumi si. Asinain a lung a hong fim, a sual a van a ngaihchih i ka sual cang ka ti lai. Ka pa Pathian le nangmah sinah ka sual cang, na fa ti awk hmanh ka tlak ti lo tiin a rak kir tikah cun a pa nih lamhlat pin a hmuh cang. Cu tikah cun a tlik hnawh. A tlik hnawh, a ku a hnamh. Puai ṭha puai kha tuahpiak u, a tuahpiak cang te. Lunglawm tak an um u ti kha an tuahpiak. Cucu a rak kir ṭhan. Cu tikah cun zeidah kan rak hmuh ṭhan ti si cun a donghnak te kha a donghnak te ah khan zeidah an hmuh ṭhan rih ti si ahcun Luka thawngṭha Luka thawngṭha a ngan a donghnak te kha ka van chim chih hmanh la ka duh tuk rih. A ti a peh ṭhan rihmi cu zeidah a peh ṭhan ti si ahcun Luka thawngṭha a ngan 15 chungah khan a donghnak veite ah khan 32 ka te ah a peh ṭhanmi a upa a pa nih a upa a chimhmi cu zeitindah ti ti si ahcun sihmanhsehlaw na nau cu a rak thi i pei atu cu a nun ṭhan cu a van ti rih. A rak tlau i pei atu cu hmuh ṭhan a si cu. Cucaah kan ṭhathlauh i kan i lawmh awk a si hrim ko tiah a leh tiah a ti kha a fapa upa u a van leh ṭhan bia mu kha a van ti rih cu. Cu tluk cun a pa sin a rak kir ṭhan tik khan kha ai lawm tuk. A pa ai lawm tuk. Cu bantuk in pei nihin ah hin Lai miphun hna, Chin miphun hna ka sin in an tlau cuahmah ko ee. An i ṭhen cuahmah ko ee a ti cu kha. Ka lungthin ah an thi, ka lungthin ah an tlau cuahmah ko ee ti. Chim hna law, chim hna law, nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nan nunning, kan nunning hi Bawipa kan Pathian nih ka lungthin ah a thimi le a tlau cuahmahmi nan si tiah a kan ti bak. A kan ti tikah hin cucu a ka chimh a ka cawnpiak tikah cun atu ah kan chimh bak ve hna kha kan chimh bak hna. Nihin ah kan tlaunak vialte hi kan chimh cuahmah hna, kan chimh cuahmah hna. A tlau cuahmahmi kan si, a tlau cuahmahmi kan si. Nihin ah Bawipa lam in kan tlau cuahmah. Cucaah cun Bawipa lam in kan tlau cang caah ai ṭhenmi kan si. Kan pa lungthin ah Bawipa lungthin ah a thimi kan si cang i Bawipa lungthin ah kan pa lungthin ah a tlau cuahmahmi kan si. Cucu nan theih khawhnak dingah cun fapa tlau pa kha minung sinak in a thi lo. Bawipa he an ṭhen tikah a pa lungthin ah thimi si. A pa lungthin ah tlaumi si. Kannih Lai miphun zong, Chin miphun hna zong kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang kan timi atu ah kan khamhtu tiah kan ti lengmangmi nihin ah khamhtu chuak cang kan ti. Ha tuak hmanh u. Kan khamhtu Bawi Jesuh siangpahrang a lungthin ah a thimi le a tlau cuahmahmi kan si timi a ka cawnpiak tikah hin kan chimh bak hna Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna kan chimh bak hna. Nihin ah kan nunning hi pa lungthin ah atu ah khamhtu tiah Christmas lai paoh ahcun nan chim kan chim. Kan khamhtu a chuak cang, kan bawi chuak cang nan ti. Nemmam, nemmam, nemmam. Nan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih hin ka lungthin an thi i ka lungthin an tlau cuahmah ti. Cucaah chim hna, hi bantuk i an nunning hin a thimi an sinak le a tlaumi an sinak in Bawipa an khamhtu pa Jesuh Khrih an siangpahrang nih ka lungthin ah a nungmi an sinak le a nung ṭhanmi an sinak le hmuh ṭhanmi an sinak kha va chim hna ti bak si kha. Cucaah cun cucu kei cu a chimtu lawng ka si ti. A chimtu te lawng ka si caah cucu rak ruat hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna rak thei ni u law rak ngai dih u law a bik in hruaitu evangelist pastor Bawipa rianṭuantu hna rak thei ve u law rak thei ve u law Bawipa kan duh kan daw nan ti ko zongah rak thei ve tuah u law zumh awk tlak kan si maw? Bawipa a duh tukmi kan si kan ti nain Bawipa nih hin a kan umpinak hi a langhter tawn. A langhter ko nain cutluk i a langhter ko nain dawh zumh awk tlak kan si lonak kha kan langhter lengmang cu, kan langhter lengmang cu. Levi cu zumh awk tlak sinak a langhter bak. Zumh awk tlak a sinak cu an unau, an hawikom, an unau. unau, ka chungkhat, ka sahlawh, ka rualchan an ti lo. Bawipa na nawl pek hna an thah thluahmah ko. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna zong Bawipa ka duh, ka daw a ti bakmi hna zumh awk tlak na si lo nak ka langhter la mu. Nan duh tuk ko cu. Bawipa nih kha nanmah hmang zong thil tampi a tuah ko lai. Asinain khakha Bawipa nih a tuah ko nak khan zumh awk tlak nan sinak kan langhter khawh lo nak, zumh awk tlak kan si lo nak kha panga ah um selaw, abina panga um selaw, pali hi ong selaw, abina bia mu pali hi um selaw, pakhat pahnih hei ti bantuk ah khan kan sung cang la cu, zumh awk tlak kan si ti hnga lo cu. Cucaah cun Levi a zohchun dingah Bawipa nih a ka thimter cu Bawipa ka duh ka daw a timi hna hi lambar one ah Bawipa rianṭuantu hna, Bawipa ka nih Lai miphun, Chin miphun a kan dawt tuk caah cucu a cawnpiaktu hna kha zumh awk tlak kan sining cu, zumh awk tlak kan sinak kan langhter hna. Bawipa nih a kan umpinak kha a lamkip in a langhter ko lai nain kan theih dingmi cu Levi mi hna zohchun ding ah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu an unau a fialmi hna bak kha Bawipa bia ngaih an duh ti. Bawipa an an unau hna nakin an dawt deuh. An unau, an uannau hna dah an Bawipa an dawt deuh. Bawipa bia an ngaih cu Bawipa an ṭanh deuh. Bawipa ṭanh cu Bawipa nih a fialmi hna tuah si, ngaih si. Cucu nihin ah cun kannih cu mithah kan fial lo cu. Mithah kan fial lo na bak in zeitluk in dah Bawipa duh ning an nun lo, siasal an bia sak lo maw? Cawfa na ser. Moses tlang cung kai lio ah cawfa an rak ser i siasal an biak. Cu vialte hna cu kha annih cu Bawipa nih a fialmi hna kha an unau thah bak si. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun cu siasal kan biaknak vialte hi a tam tuk. Cu tikah pastor hna nih siasal an biak i siasal biaknak mipi he a tuai in kan ṭhut kan dirmi, kan thlahdawhmi vialte hna kanmah kha kan i thlahdawh i Aaron nih a thlahdawh hna i siasal biaknak le a thlahdawh hna i Israel mi kha anmah duh cio an um ko e ti. Cu bantuk nihin ah pastor hna nih kanmah le kanmah kan i thlahdawh i siasal biaknak le sining vialte ah kan i thlahdawh i zumh awk tlak lo kan si i kan zohkhenhmi hna zong kan thlahdawh hna i kan i khet bak i cuticun zumh awk tlak lo Israel kha bantuk in zumh awk tlak lo Lai miphun ah kan i chuah cu. Nan van pemh cang ko la dah ka ti. Nan van pemh lai. Khrihfabu chung nan luh tikah nan awng cang la tiah zumhnak ka nei ko. Zumhnak ka nei cang. Tuah hmanh u. Evangelist hna zong tuah hmanh u law zumh awk tlak kan sinak kan langhter kho bak lo cu. Ne Levi cu a unau hna cu ai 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 a ka dawtu an si, ka unau an si, ka innpa an si, ka chakthlang an si, a kan zohkhenhtu an si tiah ka that lo an um hna lo, that lo um hna lo. Bawipa bia cu Bawipa bia an thah thluahmah hna. Nihin Lai miphun evangelist hna zong ziah zumh awk tlak an tlak maw? Zumh awk an tlak maw? Pastor hna zeitluk in dah siasal an biak cuahmah? Anmah duhning siasal an biak cuahmah si lo maw? Biaknak thlarau nan ti hna. Satan khuachepa lam hruainak an kal cuahmah, mi an that cuahmah, lai an nawng cuahmah, an bawipa phaisa timi cheuhra cheukhat thawhlawm in hriamnam an cawk, meithal an cawk, mi an thah cuahmah, an lungthin an thah cuahmah. Cu zong cu ṭha tein mi thah si loin Levi mi hna cu thah fial hna. Asinain kannih cu thah si loin ṭha tein an fiannak ding ah hin an duh zong duh lo zong fiang tein cawnpiak ding khin si cu. Khrihfabu chung a lut in pom fiang tein cawnpiak thliahmah ding si cu. Online zong in chim thluahmah ding cu, fiang tein chim ding cu, phihlik tlang vilvil caan si lo cu. Cu bantuk in kan kal dingmi kha Bawipa nih a kan duh tukmi kan si nain cu cawn cu pei zumh awk tlak kan si lonak cu evangelist hna rak ruat hmanh u, rak thei dih ko. Tutan hi tlawmpal tein a tawinak tein kan chim la mu. Lai miphun, Chin miphun hna nih hin rak ngai dih kho, rak ngai dih kho. Levi mi cu a mak tuk cu kha zumh awk tlak a sinak a langhter bak ko cu mu an uan-nau hna chung te kha. Cucu nihin ah cun Levi mi hna kha ti Bawipa rian ṭuantu ah zumh awk tlak an sinak khan langhter bak te. Kannih Lai miphun zong hi bantuk tein te zumh awk tlak kan sinak kan langhter khawhnak ding ah cun zumh awk tlak kan sinak a langhnak ding ah cun nihin ah kan ṭhut kan dir ngam lomi hi fiang tein chim ngam kha Bawipa nih a kan duhpiak mi cu Bawipa lam a kirter kha kan duh tuk mi cu cucu pei zumh awk tlak ka sal ṭha tiah Bawipa nih a kan ti ding mi cu zumh awk tlak ka fapa a kan ti ding mi cu. Nihin ah cun zeitluk in dah kan thlahdorh hna? Evangelist zeitluk in dah kan thlahdorh hna? Pastor te, hruaitu kan thlahdorh hna. Tuah hmanh u. Pathian pennak kan i tlaih sual ciammam i Pathian pennak timi hi a sullam zong hngal pah ve hme u aw. Nan hngalh ko si ahcun zumh awk tlak si hi i tim pah tuah hna hme u si aw. Si lo maw? Lai miphun Chin miphun hna rak ngai dih u mu. Zumh awk tlak kan si lo ee. Kan si hrimhrim lo ee. Ka kan si lonak kha Levi cu Bawipa nih ai thimmi a rianṭuantu ding ai thimmi cu an unau hmanh kha ei my friend a si an ti lo. Ka unau an si a ti lo. Ka hawikom dawt tukmi an si ti lo. Thah ding an thah bak ko hna. Lai miphun te cawnpiaknak duhdenh kan nei kan rak chim te. Zeitluk dah zumh awk tlak kan si lonak hi nan langhter ko hme cu. Kan langhter ko hme cu maw Lai miphun hna, Chin miphun hna, zumh awk tlak bantuk in kan umter ko ee. Zumh awk tlak bantuk tein kan umter ko ee. A nungmi le a tlau lomi bantuk tein kan umter ko ee. Tutan hi Bawipa nih zumh awk kan tlak lonak le Bawipa lungthin ah a thimi le a tlaumi kan sinak hi a ka chimh tikah hin chim loin kan um kho ve hna lo cu. Cucaah cun cu nih a langhtermi cu cu bantuk cun daw kan thihnak le pa lungthin ah kan thihnak le kan tlaunak cun rak kir ding kha chimtu ka si cu chimtu. Norway holh base an chimtu hna. Nan theih lomi an chimtu hna cu kir ṭhan ding kha evangelist zong pastor zong ralṭha tein nihin ah zumh awk tlak sinak timi cu kan palhmi chim hau cu kan zulhmi pastor hna mipi kan hruai ning kan palhmi siasal kan biaknak kan hruai ning a hmaan lomi ṭha te chim i zumh awk tlak timi cu cu zumh awk tlak ka sal Zumh awk tlak ka fapa timi cu makha si cu langhter ding si cu nihin ah Lai miphun Chin miphun hna ahodah langhter? Kan i chim sek asinain Khrihfabu kan sung. Zumh awk tlak kan sinak kan langhter lemmam lo kan langhter lemmam lo. Zeitluk in dah kan har? Zeitluk in dah kan har chinchin lai? Nihin ah cun kanmah duh paoh in hla zong kan phuah cang. Kanmah nun hla kan phuah cang. Chiatsernak hla kan phuah cang. Bawipa ka duh ka daw a rak timi hna zong nih Bawipa nih a fih tukmi hla te hna an phuah, an sak salam ko cang. Ka ṭih tuk. Kum 20 dih a cunglei te hna kan thi duh kan thi dih sual i ram te hna ṭhat Thantlang khua le bang chiatserhnak an kan khet cang. Thantlang khua le bang hi Bawipa a rak duh a dawmi hna nih chiatserhnak an tlaih chih cang tu hi. An vai thawh hoi i a ṭha ṭhan lai e, a ṭhangcho ṭhan lai kan ti. Sual ngeih chih loin Bawipa lei kir duh lo i kan sual kan palh ruang a si ti duh bak loin Thantlang khua a ṭhangcho ṭhan lai kan timi cu aho bia dah si? Kum zeizah dah a rau lai? Kum 70 rau ve selaw te. Kum 70 rau selaw nihin ah chiatserhmi nan thi dih lai hi. Ti a nung tuk lo mu zei. Ṭha tein te kan ruah. Kan sual kan ngaihchih ṭhan lai i Bawipa le kan sual ruangah kan Thantlang khua vutcam ah a kanghnak hi kan ṭio dihnak hi kan i phorhlaw tuk kan kai a chuakmi sui then tlang kan hei ti rih cu. Zeitluk in dah an i phorhlawt caah Bawipa nih zohchun awk tlak Hakha nih i zohchun selaw hi bantuk in ka um la lo tiah Bawipa sinah bia kam seh tinak caah Biakamnak tuahnak ding caah i zohchun dingah ai zohchun duh lo vialte hna a caan phan ti la te. Cucaah cun pei nihin ah Bawipa nawl lengmang cu hi bantuk in cawnpiaktu an um ti lo tikah hin nihin ah kan khua le kan ram van ṭha selaw, Bawipa zaangfahnak a liammi van hmu selaw, zeitluk in dah nawl kan ngeih hlei lo, Bawipa lei kan kir hlei lo si ahcun hi nak ṭihnung hi kan hmailei kum ah zeidah a ra ṭhan la timi cawnpiaktu an um ti lo, an um ti lo. A fak tuk cu te. Ton ṭhan ding na duh maw? Phaisa nai khon ṭhan lai, inn lo ṭha na sak ṭhan lai. Hmailei kum zeizah dah Bawipa lung kan ton lo ahcun, hi bantuk kan kal peng si ahcun zei bantuk in dah a rawhral ṭhan lai na hngal kho lo. Cu chimtu ding cu na ngei ti lo maw? Thantlang na ngei ti lo cu te. Cucaah Bawipa nan thlahpiakmi bia hi rak ngai hni u. Lai miphun, Chin miphun rak ngai dih u law timi te hi ca kan duh hna. Bawipa nih kan zaangfah selaw a nung ṭhanmi, pa lungthin a nung ṭhanmi le hmuh ṭhanmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te kha ka van i cah hna.